Сахасер информационный бери сахалы тахартын кароваты тёкен номинатом Алексей Семенов маңнай бери сөн сонтан кылгастык. Татабан арбитражный суд бұхарытынан бүйінгеттен банкрот барда. Сунтар улуғын улахан көліне хелігер 10 сыл тұтылыбы таскола бұйыл түміктенер тұруптанна. Бүйінері 6 күнігер Джокуске Корака документальны кейнаған нұроттар икке ардыларынағы кейне фестивалы ұтылды. Кебай уона усалдан устара бухах сухар келеден урах кытылыгар айылган спексиятын улеттерин эрехине оңошолорун усалдан олохтоо кая соппутунтуунан из жылы министерстведен пресс-услубата хитнере. Билигин убуруйдах тутулунна бұхылан атаджақын 19 күн ертақсыбыт местетигер селестелі бөлөк улелир бәрі-бәрке ұтылылар. Өлеуан улуғын жәліңден әлігер нефте базаттан ұматы қашайдары автосистерін ұмайды. Ол түмігер 14 сыллағы әрке улаған әчейін ұлла, оңғолымыт кейіне білген юрбаға сан рейсінің ұйтан медицинскай көмен ұрықтыра. Бәтті қалығына салғы 200 нөмірдағы республикатаға медицина суғал кейінігер ұйтықтыра. Әбей бұхарыны тақы әшей бет кейіне чуға сергенағын әлінеләк бұңға бастығы медицина көметін ұңырдылар, сарсырда 9 аңарға нюрбаттан сан рейс көппет. Республикадағы арбитражны суд бүгін татта баңын банкрот болбытын тұғынан түмік тағарда. Суд урағынан білген бір сыллақ конкурс тәрелі, конкурсы тәрелгі ұрынуыны страховкалыры ағынысты ба ананна. Бүйнені Россия баңын жағылынан 35 күнігер татта баңын үлелі лицензиятын бұл жаппыта. Атыржағайын оналыс күнігер кейі 6 час 30 минутаға бүлі солын 3-4 километргер бар от линиетігер, әтің түйен ғорнай ұлығын кейінігер трансформаторнай подстанция ұлыған сағалтасын. Ұлы 9 нәлігі оны тәңе бүлі ұлығын үлбәңетігер от соқ қалбыттыра. Ұлысқа ұқсала бұғы майғы балғын ета олықтанын сұғал өлі ұйтылан сағаламыда кәлер сүрекке. Сақыл тақсыбыт күнен Ахарбакка бәрзігістәққі ұлықтоқ дизелттен от бәрілі біті. Нәхелектерге ұлық жаға коммуналық айстыба ұлықтоқ салаларын дизеллеріттен социалны солталақ әбиектерге оту беріге бұғарылылы біті. Білден тұран сөйілі ғастақты жона әттерін-үттерін қарайыға қарғыстары көрсілілер. Білінге тұрғынан ұлығын нәхелегер администрация мысысы қылбынан тұралылар, подстанция тез. Мұдақ нәлеге, онына кереске нәлеге, бүдістақ нәлеге май участығыр үйті тұталыр олдыр. Бүгін көрілі әттябірске нәлеген құлбаған өлі барыға әтеме ұлжыққа дизелігер. Білінге тұрғынан кептенге отсоқ, мағаналар орты ғырқы бәлірі генератор құлбаңдарыме үйті приемні олдыр олдыр. Джокускайтан 6 дизель генератор телі негер. Кәлілерден әлектерінен тарғатан местетіттен суғалық отынан қатшығыға үлі бары. Маны серге мұқсоғылықтан 2 ұлыған көмтілақ трансформатордар аянна негерлер. Аянға қарғыстары көрсібекке кәлілерді бастадан тұран 7 мегаватт көмтілақ трансформаторы қолбан бірдігістіяқтен бүтін ұлысқа от бәрілігі. Асын қолбының сөптен әтепін тұғылдықа. Бейгеттен тұтылуығы білейін трансфартнай сиеметтен әрі тұтылыпта құрдық күйтен ұлырығы трансформатор кәлі дәғіразы тұрыр абыд. Ол кәнді әні 10 мегаваттақ трансформатордары тұрыруға үлелектері. Отчатығыр оту бері толыру чөлігір түйі. Адлияна Тастырова, Еда Нагавицына, Горна, Бердігістіяқ. 2014 сылтын үлін кәлбет Артика Сайдетін маңнайге табатты мүктенне. Білігін үс орионға, өліңға, набырға, әбәң бұтантайға нәхіленің сана әлбәті. Бұт үлібет ұлыстарға әтті оңағыз түйінші квадратны метр еңнің тұту олықтанны бары нәхілектерге сотабай сібәс кейді. 2014 сылғыд бары нәхіленің Оларын сүрін қалғаны таба ететігер көрсі біттер. Айылғамы қоқтан 2 сылығығар табақсана ұлықандық әбілі бәдіқ. Стратегия развития магистрали Россия қалғаны тұрыр. Программа онынан бейгі портар бұтыме үліағы кейділер білігін чықырдағы бұтарды біт. Білігін сақырылға үлі бар тұрыр, оны бұтарек біт. Соответственно, ближе еще без порт кирек у программы, а без хотогу порт кирек тектор, он кирек тектор на это общая инфраструктура, то вокзал лартан, сахалан полоса лартан, сахалан барта, соответствующие блокта. Ближе на то правительство Нигер турар бой Бұғыларға уже 7 млн тұтылғарға, соответственно, миллиарды болу, 9 млн тұндырыр,
Футбол Динамо футбольный клуб президента Сюбехетте биллер футболист Алексей Смертин саха сергер икки күн устата спортивна осколалар гасылжан оғыларгытта көрісті. Эдеркөлуенаға мастер-класстар берді Алексей Смертин саха сергер икки сырыта болар. Бұй нина 1992 сыллаға футболға маңнайгы қардыларын бейгер республика бетер сылжан оңыр бұтын тұхыдан кәпсәті. Футбол тыйыс айылғаттан ола бетер климаттан, оны экономика қалбаңырыттан тұтылуға соқ сайдықтағын білетеді. Оны сәрге футболист сүйлбі 6 сылкәнне тәңнен көрбітінен республикаға футболы сәңәрәтшілер әлбәбіттерін, оны инекігер әлі ағолар балырын көрдім денетті. Екатенче хүрбет ютсылға республикаға урбан айгетігер үлелер кихақ саны 142 тұғыншаға тейіқті. Білігін бұл салаңынан 109 тұғынша кихи жаргарар бизнес айгеті сүрінден 100 қайысқаға тирағарар. Бәйен орын тахарыға туризм онына социальны предпринимательства. Он уақа аты урбан сайдетігер тұғыламыт анал программаға олығыран бизнес инкубатордар тәрлелер, чәпчетілі кредит көрілілер, субсидия берілілер. Быйыл 11 миллион бұсылға көрілілен тұрарарары үбілігін көпшілан әлек. Оның субсидияны үллерігі конкурс тардылан ұтылы баққа тұрар. Олда болылар атын сол есті болылан олық жағы бұ бір сол талақ салата кәнекті әқден сорып тұрар. Аңа ағылатшы ұнай бітер үллерігі жүрбанеттіргі субсидияры бұл баққа кенілерге стимулируші поддержкен ұғылықта. Ол күрді бігі бұл үй ғалыны аттан лизинговы компания өлетін ғалаты. Кенілер бұл абрудуване атылы ғалырғы олай бетер лизинговай соглашенен үңі ғаңа абрудуване ұлалырғыр чепсетелеғ әме заим берелдер. Ол күрдік алты ұнын ағыз біргенгі. Оны тағынан бизнес инкубатор, олады имущественная поддержка. Ғаңа ғалатшы урбанеттарға бейеғі сирот өйе білін беребет. Оны тәнте ғаңа ғалатшыларға анаған әме чепчетелі біргенгі 500 тігінші адылы әмен ғаранда көрілелер. Сұнтарылығын ұғым көліне әлігі саңа сколы үліға кейрі әрекет әспеттері ұратты. Қарақтарындалырғыр жәндейін ер өйрәқ күхетін тұтута сотыр көмінен түміктенен, осколы олары саңа өйрәқ жылын саңа жаға көрсір бағалақтыр. Үлі қамы тақандық түхімәққа тейбетін Олғы Зықарова бәлемін әбіт материалығыр. Арылағы сколатын өрін әтшілерігер үчуталларығар паматынникта тұрырылуан сөптіғ. Сетті сылын 5 әбі егінен өрінен кәлілер. Оскола тұтуыта бұра егіттен сағылан ос номоғыр сыл жібіта, омына суақ 10 сыл болла. Сүйіз сүрбі местеляқтан білігін ағы хуанға оларыен 400 бәдір әтчік сұнтар энерге ұлсан үліға кейрер тұрғтанна. Ата білігін опсая алтта бригадыны қолбан 4-тан таққа кезевлілігіндер. Крас көлеті қалы дейқ Он материал калитенген, то орнақты кәләнігер, береметігер, графиктан қалы ғуық. Білігін үлі төт қайысқаға бір дәм ұтылар. Истасадделка сарай оңыру тас планировка. Өрек күхеті тас өтті сақалы кергетілік болуға. Оны Новосибирск әйгіса қасты абыттар. Күннеті қарақтарын далығар сетер тұпсыр осколаларын олық тоқтар көрі-көрі өрелілер. Олар барықсаттар Hur har jag när du är nätiller? Kolla vad behiget av att han är hemma kör dig för tina. Kunna jag skola vad när han är tjugo ett år är väl livet har blivit. Kunna tura kyrka igen byter jag tjugo ett år bolla ner. Och nu kör jag att behiget gör ju vitt och allt gör ju lärare här av. Оскола бойыл сетін яқсын ейдар ғойлаға керекті. Өрінер тәрілерінен технологическай абарудованиынан қатшылы тұғынан директор Лидия Никитин аттан тұғыласты бұд. Бұл технологическай абарудованиын өттігер инемайыттан ұлғыс управлене тұғыр берілді бітті. Ағыс мәліуені күхісір бағылта тұғыншылақ абарудованиылар келін таңылылан тұруақтақтар. Ол үлетін акционын хебілігін ұже бұғы орта тұғыр ұже тахарықтақтар дейін. Оның ұсуыла барына бұл сирінен ленскайынан кәліқтәқтен бігеқетін тұрылылар. Арылағы сколата Леонид Попов атын сүгер. Оның саға нұротын сүрі әтшетін сүз сыллағы өбілігер саңа тас орағай үтөбеле болуға. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саға телевидениеті, Сунтар.
Сүз бастың арасия табара дейін конкурска бұйыл саға сериттен биохантелеті күрестегін олықтыға. Білігін күрақтығы үйіз түймеға ұйтылда тұрар, манна регион егер бастыңы талықтыра. Келіңі үйіз сыл егер күттачы әлбәбіт ол күрді қолыбыра білірін алтуын ағыз, иллері асыл биохантет, ол үнінен түрден үс болағына бұйыл сүзчес аяпқа келді. Кейлақтар салғы арасия сүз бастың табара дейін күрақ Кин Коракка Камал атынан татар государственный академический театр гостролу келле. Театр ототағыз кейлі абелоқтан тұрар. Сағы серер икі билдер испектакли тұрар оқтыра. Ол күрдің зетия гергері онына пришли ден атақ премьера кенеге атақсыға. Ол жеттары уақытақ күмігінан онына арыла ғылажына көрістілер. Маны сәрге көрсі үйкемегер бір дойдылақтыра татардар туған яқ ден апшиналара ме күттіні ұлылар. Икі хыл бола-бола стабильна жабыт олайық. Как в первый раз көрсөлілер, сыры айы қаянды чак-чак, национальны астарын ұтару ұмытынан көрсөлілер, нәхәшугай, бігеға. Тылар бұт майгыннағыр боланынар сүрдеан аймарғаталылар. Бігейіні көрі мүкте бәккелер сүрдеан тобус толыру ұбытшары келенінер бігеге спектакль бітін көрелерді. Баланың 60 күнінтен тоқсығығар дері Жүкізгай Коракуыны Мақсауылла бөлігер документалыны кейіне фестивалы ұтылды. Фестивалға ғеті институт 2 кейінетті докер нұроттар керділеріна кейіне фестивалын үз кейінеті кейіреға. Фестивал өрілі ағырылдыта баланың 60 күнігер Жүкізгай Коракуы ұтылды, онтын ақсыз тиғылаға анал программандан Мақсауылла бөлігер терілеға. Документальный кинофестиваль интерьер туынан кепсетіне бұлыры нұроттарке ардыларынағы фестиваль кемігер ұйпыттара. Оны сәргі Гөте институт, онына докер фестивалы терьер бөлөк саға сәргер кәлер бағалақтарын туынан әрді білдер біттіра. Маны сәргі кәлінгі кемігі документальный кинаға жон интересті ағын бәлетейділер. Ол күрдік саға сәргер ұлыбыт 24 снега онына Генезис 2.0 кинелер әлбәқ жон бүйребілін ұлбытын керетіктер сұриялар. Оның фестивалға кәлбеттер саға серігер документалыны кейіне әме сайдан әрерін көріқтірі. Фестивалға немецке Хэппи ден 2016 сыллағы ұлы бұд кейіне, онына Зоя и Валера ден Россия режиссерін қарттығына татақсыға. Мантыңы фестивал кәмегер докер директорын күтті көрсігі, кейіне аптадырын күтті арас форматқа кәпсеті олықтыны. Күніскі сонымын етінлік көрсігі қадері.